Si Salih tuh buru-buru, lu mau kemana sih, Bang Rim? Ye, gue lagi bingung mikirin nasib Fatimah apa gimana. Nah, lu kalau Fatimah kena musibah aja, kelihatannya khawatir banget. Kalau gua sakit aja, kelayaban aja lu kayak kalong. Kalau gua ngurusin Fatimah, hati gua seger. Kalau ngurusin gua, blenger. Tahu kagak? Lu boleh blenger, tapi lu lihat lu depan lu siapa. Waduh. Lu calon bapak lu. Bisa jengker deh nih. Bang Salim! Aduh, Pok. Waduh, Pok. Maaf, Pok. Ayo lagi kagak ada waktu, Pok. Lagi hipertensi. Ngomong aja kagak berat. Di sini lu. Jadi dari tadi lu main sama Sintong? Iya, Mak. Cengengesan iya, Mak, iya, Mak. Pan Mak udah bilang berkali-kali jangan bergaul sama anak maling. Terus main sama makhluk ginian juga nih? Iya, Mak, kurcaci. Enak aja lu sembarangan. Mendingan lu pulang sama Mak. Gak boleh bergaul sama makhluk ginian. Apalagi sama Sintong. No, virus-virus kemiskinan pada nempel. Ayo pulang. Tong, ibunya Ipe galak ya. Iya. Yaudah yuk, kita ke rumah Entang. Ke warung Mak ya. Udah deket tuh. Yuk. Semuanya siap? Siap. Jalan. Assalamualaikum. Salam. Tom? Tom? Jadi ini teman-teman lo yang kurcaci-kurcaci itu? Iya, Mak. Ini temennya Entang kurcaci. Kecil ya? Lebih kecil dari Topan perasaan. Kurcaci kenalin. Itu ada Nyentong. Ini Mak Nyentong. Namanya Mbak Fatimah. Bang. Maaf ya. Tong, ini siapa nih? Oh iya, kenalin. Ini temennya Tong, kurcaci. Kurcaci. Lucu-lucu ya Jamile. Ada apa? Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah. Selamatkanlah kami dari bencana, ya Allah. Sabar, sabar. Sabar ya Fatimah, ya Allah. Kenceng banget anginnya. Redaan. Ya deh. Ayo, ayo kita kesana lagi. Ayo deh. Ya Allah. Pak Ustadz, bagaimana nih warung ayah hancur? Fatimah, tenang ya, tenang, tenang. Ya, tenang aja, tenang. Tat, wah, kita mesti bantu Fatimah nih, Tat. Cepet-cepet nih, Tat. Ya, saya juga mau ngomong begitu, suka ngeduluin aja. Ya udah, Tat, gini aja. Lu minta tolong Salim Samin ya. Gua mau ngasih tahu warga ya. Buat bantuin Fatimah, kasihan nih. Yaudah, yuk buruan yuk. Yuk, Tat. Ya udah. Ya, yuk. Assalamualaikum. Tenang ya, Fatimah ya, tong ya. Iya, Pak Ustadz. Ntar dirapin lagi deh ya. Ya Allah, Tong, bagaimana nasib warung kita, Tong? Rubuh. Tenang aja, Tong. Kita bakal diriin lagi warung emak lu. Ya. Iya. Cepetan ya. Masya Allah, ini benar-benar kelewatan lu pada. Samin, Samin! Mau nggak? Mau nggak? Ustad. Udah jam berapa nih? Udah jam berapa? Hah? Tengah hari udah tinggi nih. Oh, Ustadz ganggu orang lagi tidur aja beberekan. Lah tahu. Emangnya jam berapa ini? Mengganggu kenikmatan saja, Pak Ustadz. Ini warungnya Fatimah rubuh no. Waduh. Oh my god, oh god, oh. Raslim. Udah ke sana, warung Fatimah rubuh. Ah, Fatimah bantuin ke apa? Ya deh, Pak Ustadz, kalau begitu, Pak Ustadz. Siap, Pak Ustadz. Yuk. Yang kerok lu ya. Iya, Pak Ustadz, siap. Tidur aja. Bantuin diriin lagi tuh warung. Jangan sampai enggak. Buruan apa sih lo? Udah pelan-pelan ngapelin, bukan turun berok. Ah, jalan lelet banget. Gila, pelan-pelan jalan. Ini rumah Fatimah rubuh warungnya. Ya rubuh tinggal rubuh, tapi jalan pelan-pelan tuh, jangan begitu dong lu. Ah, kayak saya juga lu. Salim! Tungguin gua, Lim! Gua kayak gua pegel nih. Bodoh amat, mau kemana kek? Mati nih. Ya udah kalau begitu, Nyok. Ya! Satukan kekuatan kurcaci. Tan, Tang, Insya Allah. Warungnya jadi gede. Warungnya udah jadi lagi, Tang. Tolong ya, dingin warga gue ya. Tadi lu lihat nggak angin kenceng lewat? Iya, tadi kan kita sempat ngumpet. Gara-gara angin kencang tadi warung Fatimah ambruk. Bener Pak Sabar? Ya bener dong, masa gue bohong. Terus bagaimana Pak Sabar? Itu dia, gue minta tolong lu bisa nggak bantuin diri warung Fatimah lagi? Oh iya siap deh. Buat dulu. Iya, sama kan rame-rame nih. Iya, rame dong. Nah, sekarang gue minta semua siap-siap pulang bawa peralatannya lengkap ya. Bismillah, yuk udah siap-siap juga ya, yuk. Gila si Salim tuh buru-buru, lu mau kemana sih Bang Lim? Yeah, gue lagi bingung mikirin nasib Fatimah bagaimana. Nah, lu kalau Fatimah kena musibah aja kelihatannya khawatir banget. Kalau gua sakit aja, kelayaban aja lu kayak kalong. Kalau gua ngurusin Fatimah, hati gua seger. Kalau ngurusin gua, blenger. Tahu kagak? Lu boleh blenger, tapi lu lihat lu depan lu siapa. Waduh, lu calon bapak lu. Bisa jengker nih. Bang Salim! Waduh, Pok. Maaf, Pok. Ayo lagi kagak ada waktu, Pok. Lagi hipertensi. Ngomong aja kagak berak lu. Emergency, emergency, Salim. Sungguh terlalu. Bang boleh lu darah tinggi apa? Maksud gua begitu. Ah, yaudah Nyok, kita cabut. Maaf, Pok ya. Maaf, Pok ya. Emergency, emergency. Belagu lu. Emergency apaan? Emergency. Itu artinya gawat darurat. Alah, gawat darurat. Belagu lu ya. Gua panggilin cuek aja. Gua sumpah. Jangan, Mak. Nanti kena aku lagi bagaimana? Kagak apa-apa. Mak udah emosi. Mak sumpahin yang baik-baik biar mak tulak. Gua sumpahin lo. Dikasih kue tart sama orang sekampung. Lain kali kayak gitu lagi, Mak. Semangat. Bangun lagi. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Waduh, Pok. Sempat-sempat aja, Pok. Waduh, Pok. Mana, Pok, warung Pok yang roboh? Biar ayen yang diriin. Tenang aja, Pok. Kenapa terjadi demikian adanya, Pok? Sehingga menyangkut diriku sungguh terlalu. Lu ngomong sama muka berantakan lu. Apalagi congolan lu. Hah? Warung roboh? Udah lewat kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mana Pak Sabar? Katanya warung Pok Fatimah rubuh. Iya. Tadi warungnya rubuh beneran. Wah, masa gue bohong sih? Iya. Assalamualaikum. Salam. Wah, sempet-sempetnya Fatimah. Ustaz, tadi warungnya dibantuin sama kurcaci, diberdiriin lagi. Fatimah, bener. Ada temen yang bantu tadi, temennya Ontong. Bener Pak Sabar, dibantuin sama kurcaci-kurcaci ini. Waduh. Jadi yang nolongin Tong itu kuaci. Ah? Kurcaci, kurcaci. Gua gadoh nih. Yang ini, Tong. Kurcaci ini? Waduh, waduh. Lapa nyampe deh naik bambu. Pak Ustadz, itu semua atas izin Allah. Ya, ya Pak Ustadz. Semua itu atas izin Allah. Nah, itu dengerin tuh ya. Ya. Kalau Allah punya mau atas izin Allah ya, misalkan nih apa juga bisa. Makanya lu kalau mau dibantu Allah, kudu deket sama Allah. Ya? Paham? Paham.